Sa se gro disel. Supermarse inn donn disel kado. Alor, boukou kamarad pa kontan servi, spesialman bann madam. Mo donn zot enn teknik, zot pran gro disel la, zot met li dan zot blender. Zot blender bizin sek, zot blend li. Gete la, zot gro disel inn fini vinn disel fin. Aster zot pran zot disel, zot met li dan bann container, zot garde, e zot kapav servi li, pa parey kouma disel normal sa. Eski zot kone dimoun alepok ti pe aste gro disel, ti pe kraze dan ros kari, fer li vinn fin, lerla ti pe servi dan kari? Mwa, mo servi sa teknik la, ek osi li ekonomi. Enn pake gro disel 2 liv, li 29 roupi. Enn pake disel fini kraze fin, li 29 roupi. Selman li 1 liv. Me plito mo pran enn pake 2 liv la, mo gagn de pake sa 1 liv la. Savedir li doub le pri. Donk, ou konpran la? To kapav fer lekonomi. Al fer to resers bien dan supermarse. 500 gram enn pake, li 29 roupi, seki disel fin. Gro disel, parey, li selman li 1 kilo, li 29 roupi. Dan enn ti pake, enn pake gro disel, to gagn de pake 500 gram la, la. Dakor la? Mo espere to'nn aprann kiksoz ar mwa lor Aprann Kwi. Keep like nou, keep follow nou. Mo trouv twa dan mo lot reset. Bye bye e ciao. Mo pou fer enn reset kalbas biento, pa bliye zot gete.